Ovo je pjesma koja će te čekati iza svakog kuta, iza svakog osmijeha. Pjesma koja ne zna prestati biti draga i samo će te ona prenijeti preko zvjezdanog praga. Kad mene ne bude i kad ti oči nekako posive, kad na usne padne list jeseni, kad se raduješ recimo nečemu, a u stvari misliš o meni, onda ova pjesma ima stotinu zadaća, stotinu razloga da se od tebe ne odvaja. Ona je tvoj stražar u noći, ja sam joj naredio da te čuva, kad se miris marelica spusti niz ramena, jer znam da je najteže kad nekoga nema, a znaš da bi morao biti. I kad mene ne bude tamo gdje me tražiš, a bit ću tamo gdje ne možeš do mene, ova pjesma će ti biti moje ime, jer ne želim da ti u očima stanuju zime i da te hladno uvijek nešto boli. Ovoj pjesmi ja sam naredio da te samo volim.